¿Cómo te puedes dar cuenta que tienes bruxismo? Primero, cuando ves que tus dientes se están desgastando. Segundo, cuando empiezas a tener dolor de cabeza o dolores de cabeza. También pueden haber zumbidos. Sientes un zumbido en los oídos. O puedes sentir que al abrir y cerrar la boca hay unos ruidos medios raros que puede ser como el crujido de papas, que puede también ser un sonido como un clic o un plop. Si sientes uno de estos síntomas, estás con problema posiblemente de bruxismo. Ahora, lo importante es que si tú sientes cualquiera de estos síntomas, acudas al odontólogo especializado en este problema, que podemos ser los especialistas en rehabilitación oral o los especialistas en disfunción de ATM, que somos los especialistas que estamos preparados para atender este tipo de problema que es el bruxismo.